Voilà, et c'est à vous de choisir le repas, viande ou poisson. À bientôt. Tchin. Les grands-parents. Même les arrières. Non, non, rien à d'autre. Et j'ai ici, j'ai recueilli une poésie. Qu'est-ce que ça veut dire, poésie? Dont le titre est Les deux gosses. Quelqu'un a-t-il déjà entendu parler de ça? Non, il y en a les deux autres. Les deux gosses. Le bon vieux, chaque jour, promène l'enfant de ses petits-enfants. 80 ans. Pas un ancêtre. Voyez-les trotter en silence. N'ont-ils pas le même âge, tous deux? Le bon vieux retombe en enfance. Et l'enfant semble être un petit vieux. Ils ont des allures falotes, d'attendissement petit magot. Le bébé n'a que 5 quenottes. Et le vieux n'a plus de chicot. Aucune toison ne décore leur crâne branlant et chenu. Oui. L'un n'a pas de cheveux encore. Et l'autre n'en a plus. Parfois, l'un fume et l'autre tète. Tête son caporal. Et l'autre son Nestlé. L'un semble têter sa pipette, l'autre fumer son narguilé. Puis, gratis, il se peut qu'on aille à Guignol, tout au fond debout, où, quand l'enfant comme un vieux bâille, le vieux rit comme un petit fou. Ça, c'est au Guignol. Merci, Barin. C'est Guignol. Et l'on revient à la maison, l'un traînant l'autre, gronde si l'on est en retard, que craintif le vieux bon apôtre, met sur le compte du moutard. Ah ouais, c'est toujours la faute du petit, Merci. Enfin, seuls de leur promenade, devant la famille au complet, le vieux s'endort sur sa panade. Et l'enfant sur sa soupe au lait. Ouais, ça casse sa soupe. Si bien qu'en les couchant, la mère les confond dans le soir tombé. Et dit, mon gosse à son grand-père, en même temps qu'à son bébé. Et c'est de qui tout ça? La mère. De Georges Bouillon. Georges Bouillon. De Théodore Botrel. Vous êtes dans mes archives familiales. Oui, eh bien, je vais te dire. Georges, on n'a pas entendu.
l'a retrouvé à Pont-Aven. Il est mort à Pont-Aven. Au cimetière, il a une tombe. Ici, J. Théodore Botrel. De 1869 à 1925. Ouais. Il est décédé en 1925. Bah, de Breton. Et il joue avec son pelle. Que désirez-vous? Bah, écoutez. 302. Je vais le malade du 310, oui, je vais le connaître ses nouvelles. Quoi. Alors, le chef de service, je vais vous passer le chef parce que c'est lui qui va vous donner les nouvelles. Hein, il n'est pas loin, je vais vous le passer. Alors, j'attends encore. Après un moment d'attente. Allô, monsieur? Ben, monsieur Dédéric, il va bien. Très bien, même. On attend les derniers résultats, on lui a fait une prise de sang ce matin, et on attend les résultats, les analyses. Il pourra peut-être rentrer chez lui dans l'après-midi. Et ça, comme je suis de service, je fais des consultations. Je verrai ça tout à l'heure. Ah ben, je suis ravi, monsieur, de déjà connaître ça, quoi. Mais comment ça se fait que vous vous intéressez tellement à Jean Dédéric? Vous êtes un proche parent, alors. Bah écoutez, oui, je le connais bien. J'ai trouvé que le téléphone pour avoir des nouvelles de moi-même. Attention, donc, pour lutter contre la grippe, qu'est-ce qu'il faut? Du louzo, noyer le microbe, ça c'est une solution. Il faut surtout se construire un système immunitaire. Il n'y a que deux solutions pour se construire un système immunitaire. La première solution, c'est le vaccin. Et encore, faut-il que ce soit le bon. Ou il y a la deuxième solution, beaucoup plus agréable, contre tous les virus. Exemple de la deuxième solution. Marcher au moins une demi-heure par jour. Ah, ben voilà. C'est à la portée de tout le monde. Prendre l'air. C'est à la portée de tout le monde. Éliminer le stress. C'est à la portée de tout le monde. Consommer des fruits ou des jus de fruits. Ça apporte des vitamines. Hein? Activer votre circulation sanguine. Faire l'amour. Par exemple. Boire en infusion, une infusion tonifiante aux herbes aromatiques après le repas, ou prendre un repos compensateur. Ça, c'est une des solutions. Mais la mise en application de cette solution, moi, je l'ai déjà adoptée. Je me promène jusqu'au bistrot, donc je marche, je m'installe à la terrasse, je prends l'air. Je contemple le galbe de la serveuse. J'élimine le stress. Je commande un verre de blanc, puis un deuxième. J'absorbe des vitamines. On m'a demandé de manger des fruits. Hein? Je prends le menu du jour arrosé d'une bouteille de Bordeaux. J'active ma circulation. Je termine mon repas par un gros borum. Une infusion tonifiante. Je fume un joint, je respire des herbes aromatiques. Hein, et je rentre chez moi, je m'endors dans le canapé. Un repos compensateur. Voilà. Et comme disait ma grand-mère, vaut mieux avoir un petit coup dans le nez qu'un coup de pied dans le cul. Je ne peux pas grandir. Oh, la belle vie. Sans amour, sans soucis, sans problème. Oui, la belle vie, on est seul, on est libre et l'on se traîne. On s'amuse à passer sans peur du lendemain. Des nuits blanches qui se penchent
sur les petits matins. Et la belle vie, sans amour, sans soucis, sans problème. Oui, la belle vie, on s'en lasse, on est triste et on s'aime. Alors pense que moi, je t'aime et que tant tu auras compris. Réveille-toi, je serai là pour toi. Réveille-toi, je serai là pour toi. Alors, pense qu'à moi je t'aime, et quand tu auras compris, réveille-toi, je serai là pour toi. Oh la belle vie, oui la belle vie, la vie, je serai là. Tu auras compris, réveille-toi, je serai là pour toi. Réveille-toi, je serai là pour toi. Oh, mais tant pis, renvoie-le-moi. Ah, celle-là, je la sais pas toute par cœur. Minuit se lève, on rôde et tout. Les voix se taisent et tout devient bleu et sourd. La nuit camoufle pour quelques heures la zone sale et les épeurs et les laideurs. J'ai pas choisi de naître ici, entre l'ignorance et la violence et l'ennui. Je m'en sortirai, je me le promets, et s'il le faut, j'emploierai mes autres moyens légaux. Envole-moi, envole-moi, loin de cette fatalité qui colle à ma peau. Envole-moi, envole-moi, remplis ma tête d'autres horizons, d'autres mots. Envole-moi, pas de questions ni rébellion, raide des yeux fixés, de l'aider son pipé. L'hiver est glace, l'hiver, l'été est feu, ici y a jamais de saison pour être mieux. J'ai pas choisi de vivre ici, entre la soumission, la peur et l'abandon. Je m'en sortirai, je te le jure, à coups de livre je franchirai toutes ces murs. Envole-moi, envole-moi, loin de cette fatalité qui colle à ma peau. Envole-moi, envole-moi, remplis ma tête d'autres horizons, d'autres mots. Envole-moi, ne me laisse pas. Envole-moi, envole-moi, croiser d'autres yeux qui ne résignent pas. Qui ne résigne pas, envole-moi, tire-moi de là, montre-moi ce d'autres vies qui je ne sais pas. Envole-moi, envole-moi, regarde-moi bien, je ne le ressemble pas, ne me laisse pas, moi, envole-moi, avec ou sans toi, je finirai pas comme ça. Envole-moi, envole-moi. Envole-moi, envole-moi. Bravo.